son vaisseau lentement flotte en longeant la plage. Mais quel chant solennel s'élève du rivage. Quel immense cortège, en blanc habit de deuil, de colline en colline et d'écueil en écueil, comme un troupeau lointain que le berger ramène, par ses prêtres conduits, serpente dans la plaine. Quel deuil semble peser sur leurs fronts affligés. De quel pieux fardeau leurs bras sont-ils chargés? Avec quel saint respect sur l'herbe ils les déposent, et, fléchissant leurs fronts, de larmes les arrosent. Approchons, plus près le vent, soufflant du bord, aux oreilles d'Harold porte un hymne de mort. Il frémit, mais son cœur dédaigne un vain présage, et bientôt son esquif l'a jeté sur la plage. À la foule attentive il se mêle au hasard. Quel spectacle, grand Dieu, vient frapper son regard. Auprès d'un simple autel, formé d'un cip antique, qui du temple écroulé jonchait le vieux portique, 3 fois 12 cercueils, avec ordre rangé, de palmes, de cyprès, de narcisses ombragés, formaient autour du prêtre une funèbre enceinte, où les diacres chantaient et répandaient l'eau sainte. Harold, en contemplant ces pompes du trépas, croit compter des guerriers tombés dans les combats et, promenant sur eux ses yeux voilés de larmes, cherche autour des tombeaux ses fiers coursiers, ses armes, ses bronzes, ses tambours qui, pleurant les héros, d'un éorgne bruit de gloire accompagne leurs os. Il ne voit que des fleurs et des voiles pudiques, des emblèmes touchants des vertus domestiques, des couronnes d'hymen, l'aiguille, les fuseaux que les femmes d'elle portaient jusqu'au tombeau, des vierges qui, vidant des corbeilles d'acanthe, effeuillaient sous leurs doigts les lits de l'érimonte, des enfants éplorés en habits d'orphelins, tenant les coins flottants de longs linceuls de lin. Et plus loin, des guerriers qui, tête inclinée, plaignant avant le temps la beauté moissonnée, pressaient en frémissant leurs glaives dans leurs mains, poussant des sanglots qu'ils retiennent en vain. À l'horreur de ce deuil semblaient livrer leurs âmes, et pleuraient sans rougir, comme on pleure des femmes. À cet étrange aspect, saisi d'étonnement, Harold n'ose troubler leur saint recueillement. Mais, au moment fatal du divin sacrifice, quand le prêtre, en ses mains élevant le calice, boit le sang doré du martyr immortel, une vierge s'élance aux marches de l'autel, et, victime échappée au sort qu'elle raconte, le front ceint de laurier, mais rougissant de honte, ses longs cheveux épars, emblème de son deuil, chante l'hymne de mort à ses sœurs du cercueil.